Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны аминистрцәа реилазаареи атәыла ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентри аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит 2025 шықәсанӡа ареспублика асоциал-економикатә ҿиара астратегиа ашьақәыргыларазы. Аӡәгьы изы имаӡаӡам иахьатәи аамҭазы атәыла аекономика аҿаԥхьа ишьҭоу ауадаҩрақәа, ауааԥсыра рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Абарҭқәа ҳасаб рзуноуп астратегиа аиқәыршәаразы иаԥҵоу агәыԥ аусура шышьақәнаргыло. Агәыԥ иалоу аҵарауаа рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Заур Шьалашьаа. Иара игәаанагарала, ас астратегиа ашьақәыргылара ҳтәылазы ихымԥадатәиуп, избанзар иара ианыԥшуеит аҳәынҭқарреи ажәлари рҭахрақәа. Асоциал-економикатә стратегиаҿы иара убасгьы ҳасаб рзухоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа ражәалагалақәа. Дара еиҳа еиӷьны ирдыруеит напхгара ззыруа араионқәа рҿы иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа. Ӷәӷәоу аус ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Уи иаанаго убриоуп, абри иахьатәи аамҭа инаркны, 2025 шықәса рҟынӡа абри социалтә-економикатә ҿиара азыҳәан иҟаҵатәу аусқәа ҳәа. Иҟаҵатәу аусқәа анаҳҳәо, аԥхьа иргылан иаҳҳәароуп, абри аҳәынҭқарра анапхгара аганахьалагьы аиҭакрақәа шаҭаху уа иаҳҳәоит, уа иаҳарбароуп, иаҳаракгьы аекономика иазку аганахьала асоциалтәқәа программақәа рҟны. Нас убырҭ ирывагылахоит убри иҟаҵатәу анаҳҳәалак, конкретла апрограммахь ишьҭыхтәу. Убригьы насгьы излашьақәҳаргыло, иназланаҳагӡо, афинанс ацхыраарагьы иахьынтә иҳауа. Аԥхьа иргылан ҳара ҳазхәаԥшуа иҟаҳҵо зегьы-зегьы, убри раҳар сҭахуп, аԥхьа иргылан Аԥсны иара ахаҭа хатәы иаланагало анаплакқәа рҟынтә иаланагало, ажәлар рҟынтә иаланагало, аԥхьа иҳаргылоит убри афинанстәқәа анаҳҳәо аԥхьа иргылан. Нас ацхыраара акыр ҳауазар, Урыстәыла аганахьалома, ҳадиаспора аганахьалома, уи цхыраагӡатәаноуп убри ҳапрограммақәа ишьҭҳарбарц ҳгәы ишҭоу. Заур Шьалашьаа иҳәеит, асоциал-економикатә ҿиара астратегиа ашьақәыргылараан иазгәаҭаны ишрымоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан еиҳа ааха зауз араионқәа рыҿиара аплан хазхәҭаны алагалара. Еиҿырԥшны иугозар араионқәа, иахьацхыраара зҭаху ҳәа араион, ари, Очамчыра араион, Тҟәарчал араион иаҳа иалаҳкааит, иаҳа имаҷны иахьа ԥхьаҟа ацара азыҳәан ҳәа. Аҟәатәи араионгьы убыс ацхыраара ӷәӷәаны изҭаху раионуп, избанзар, арҭ ахԥак, ахԥа еиқәызԥхьаӡаз иаҳаракгьы аибашьраан ааха ӷәӷәа зауз роуп, убырҭ иаҳа хатә программакны ирзыҟаҵан, убыс аԥхьаҟа азыҳәан иаҭаххоит. Аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор иара убасгьы иҳәеит, зыӡбахә ҳамоу астратегиа ашьақәыргыларазы имҩаԥыргоз еиуеиԥшым аҭҵаарақәа ишаадырԥшыз Аԥсны аекономика аҿиареи аизҳазыӷьареи рзы аҭагылазаашьа бзиақәа шыҟоу. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.